Lalo, lasi neli abangke dak Diphu District CPI ML secretary. Lalo nelitum nangtum aphan nangpapon-ik, chuphan nangkok alamthe abangke lalo. Damtang 17 arni, mane atumi lo APHLC akimi ne akeban ne alangtum kesengpon abangke labang nelitum thang pudun thai ave. Lapen alanglitum labangso keseng along nelitum aphan lo nangpale pusi pu, Manmar aphan ne lo pale pusi pu sita nelitum alangtum keseng along nelitum dun-ik. Labangso dunde angbong pen alangli non akimi APHLC keseng amaiphu pusi pu Jameson ki James Hanse. James Hanse si pu alangli kadokave nangtum pherangke atum karjupon along alangli kethanpon abangke pini ASDC ta do, HSDC ta do, CPI ML ta do pu abangke alangli. Kadokave atum HSDC, BJP, Congress alanglitum dun tahai, sita nelitum CPI ML pen ke nelitum alanglitum labangso amei kipadopon, alanglitum labangso political party ne, kopi party ne laso kesengpon, halaso along abangke nelitum dun-ik, lasi alangli laso nelitum aphan amen ke-enpon abangke, labangke alangli chokche, lasi nelitum la pini nanglitum labangso pherangke amei nangtum athengno pensi alangphan pinrem-iklo. Lasi alangli kevang-ilang apor, lapuson nelitum aparty aphan, lapuson abangke klempon-ik-edetsi kenangji. Lasi alangliphan neli nangtum hoi pen ta neli ahin pensi la choningri-iklo. Mohet ta dolo pusi alangli ke news along an kepatangpon. Lasi mohet ke dolo pu ke komatsi CPI ML kachekrongdunlo. Nelitum kadokave nelitum along a-members pen chenglok nelitum a-comrade kadokave aphan anta nelitum charju thailo, nelitum monit inut ta dunde. Pini Diphu district pen ta dunde, Bokajan district pen ta dunde, Hamren district pen ta dunde, Kaziranga district pen ta dunde, Bokolia district pen ta dunde, pulote konat pensi alangtum duplicate lone original lone alangtum keklempon along. Lapuson nelitum asong aphan karbokpon. Lasi alanglitum bang APHLC A team, B team ne C team ne ko-an ne keseng la kepaseng nang nelitum pudun thai. Sitame bang aparty along kachithi along nelitum ke lahai hakhi dodunde. Lalo lasi alangli kevang-ilang apor lapuson ke klempon pidai aphansi neli ahin pen choningriponlo. Le jongsi ako alangli patoite si klempon thudet pute nelitum sitame angdeng kaprek ta klempon thu nangkok. Lalo lasi neli ahin.